ke boy dia tum long ke tum arjap dum thip ji ahok alang tum pe ni tum ke party sirat pugali sitame khe tangte khelo lake khe alamang ju lake ate khe ki sung long ke ni tum ma jok amuni tame ma jok along se ni tum ke arjap dum beko la se hala bangso alam ni tum thadam si pini ni tum epeso si pen stamen tum kheronian peleji non itu presiden sarjaya ke thar me chisik bom lon itu ading man peleji la bela bangso pu thak bang tum strongly tum cidan pu lage lalu nang tum pene graduation tum ma sangse social media long klam long sarthi kram ta board chairman along illegal pen ke do tuman mane alang bang sai ke deng sangse along pjr along le long la along di ka mulidam dolom ma ni tum pini ni theklong le la som samu het ni pu bom lo ke la tum ke non het pen le ke do ke lo pjr along le long ke la dengan ningkan phokap throke pram se dak do bom lo di la tum hola dak pensi bang pini hem marit ke du kawe chiwan bom lo kana ben bihar ben chiwan bom lo nane west bengal chiwan bom lo la tum do thak bom lo sita hala bang ke la tum bang ke chini dunde polamli la tum chini dun pemi intentionally si alang tum han pin tum pe dolong bom pia por lo lake la halo ke chok chege la si ni tum him pen ki thena question bang ke la halo alang li tum la dak vgr long ki doji la tum aron ave la tum tharle vek nang ji sidal tum tharle lesi pini inglong akhe mate karbi akhe ki do dimang se tum tharle rong bangke lake totally chokche lakin tum condemn lo lage la sela sona saya bangke ing tonang ji la pen non kisung ke for that akorti tum phan asongja tum phan alang tum justice pi vek nang lage la prap jin ben la bang pgr vgr long ke do tum phan eviction claim vek nang ji claim creep de karbi anglong me chode ji hal bang so me chode ra phi laka dai tu ke lage karbi anglong autonomous council ke chari team karbi anglong achieve CM tu dalam rong hangsil kata channel ini lagi. Lapan sarthi kamsa, aki hai matal kata channel tu. Ahok Allah salam lo. Lasirat pini ke cini lo, alang tum ki claim kita masai bang cini lo, lapan sana sai lang no bang tum ton pik nang ji lagi. Lah hello. Kangkir ni kan mesti kangkir lo bang. Lah hiti kangkir bang ke non authority tu bang cingwai bom lo, cingki bom lo. Lasi pini lah bang so dak di future lo pokok lo kirunian dah ingkir kelak lo. Lasi lah bang ke itum isi kisung dia tum phan nili tum arjap dum thip isi ang tek isi majority ki cepak lang la boson claim nang ne la boson claim bom lo bote lagi itum phansi mithanga phansi kisung chi wan lo bohala bangsu a phansi pini ra thang pek lang masin tula baso sai claim lo basila som ke kisung hut bang ke nili tum arjap dum thip ji la so arjap dum thip ang tek sing tum pini cepak lang karbiang mat imit hangalo imit hangkar bi amni siri kichi solo mene ki sokote badake pilo tripura nang mande lo manon ke ili to ma prang pada tripura nang man ko sudah patumia dengalang bam bote dagi noke tripura nang man erlo kusi dunako laban somna nang ko la so alam nilutum APS se party pen ke ariding klui pen than bom lo de etum chi nai karbiang long ke second tripura pe ko pi phasi pudam lo second tripura po amining itum chi dam nai tripura det ke lake tribal adet hal bang so det long non ke non tribal adet cheplang dalu bongwali tum adet cheplang dalu ahokalam lo ke cheplang dalu ese karbiang long dan non prabjin ben bangalistan ke cheplang han der delo la so phansi second tripura cheplang ko karbiang long bani tum than bom lo athe pini population census langdam sidame 1951 aning kan ben jong si tuma census langdam pute ili tum tribal khaidet itum 96% do out of 100 96% do sapini arni itum below 50% itu koklo itum lalu bolong de population de bang sendara ke do olo sela tum ke dak non la kiche tum ke dak ki doji la tum arai dabe la tum dak voting at kilong ya arai dabe la tum dak sakuri kilong ya arai dabe longle ke chara ya arai dabe la tum lage nitum leke ning kali lage 6 schedule sinang than lage nitum phan ase 6 schedule ke lage constitution lage indian সংবিধান lage la so সংবিধান si tum nang than bom lo sita me pini arnil council tum la bangso sai di chini lord ame claim ke dera bangke di lage ning tu kalam lo amu het nang le nang kar jolam dak second tripura chiplang tang lo apu kelang lo second tripura means lage second bangalistan chiplang tang lo no lasi ilitum arona ting pen chisong nang ji posi epes se amai phung chenglo nil tum chisong bom bang bong lo peni Allah halo kacibong kacing cek pen tum kam chunje arona ting pen kam claim ke tik tak itu madet long litum chipe chaklote lasi pini kadu kave itu minglong ake aning si kidonang ja polo no ning si kidonang ja polo lasi non dak karbiang long ta lake second tripura ke lake man elo lake law of natural justice thing pulong te itu kom naita 51% itu population donang ji sita pini itu
kadu kabe tribal pangrum HC itum below 50% dukak lo 45 na 47 ni lasong itum dukak lo tang de itum law of natural justice ateng beri itum Karbiang lo itum cipunang ma cipune lo hala bangso lam ke la CM tudaram rong hang itum ke lagi cini pame sidala itum intentionally thang the pusi mata bom bisara lam Tripura ta lasana thak lo hada ka chief minister hada ka CM itum hada ka MP MLA itum ta thang the pusi mata lo hala 1951 asesat arikora teng pe langdam pe itum thang the pusi mata lo non tribal tum dak bharak Tripura de influx bom wang bom lo do bom lo sida hala tum mathalo thang the pusi mathalo sida pini ke Tripura thang de lo arlenga salam thike chigo osu pragjang tang phi prakang thin pusi non Tripura ke naman de lo non siki chok chil tum chini Karbiang long to exactly non dal tum thang the pusi ningi ke di la kichi ke biasa mena tum doro penang klem dana penang tum ke ni ke di la ke politis le ko polam me di la ke pathe mati di la tum ke politis ke pathe mati di thang the ke non thang pu la si osu pragjang tang phi prakang thin pula bangso salam thike itum apana di ke pachali ji aphan ke pachere ji phasi itum mala bangso salam thenang pile tum la salam the ting pachkok ji phan gali bonda itum hala bangso salam the ke itum phan ke pachere ji phasi bang thek ser nang tok pilu la si tum chere nang bono non itum prang den sidolo ang isi kuralong situm inglo kura situm arja prong la posano hud itum ning sido ji ma bema hala halu la ke cepat jogja tuar ke la isi lo la sik sido la ron ting pitum kam ken nang ko la halu